Siri sitini simi palai jagai khulum jagai phaima hai obisi obo sengcha jakha buisu ter April talni salchi tham sal mareni sangrong salni simi hari buisu sengcha jakha hohomda domke Sengdrona phonogui tongmani jamatia ha hoda bai tidul jak Goria mitaini ter gereng neini no gereng sake Udaipur killani kami ketalo Pitra moyal bai kom thengjak tei gereng sake Amarpur ni Kasima Suksima wo teima kolok moyal bai kom thengjak Bisi brungni hai o bisiwo bonnai thauke hohom dadamke seng sajakha o ter sangrong salni simi Oter sangrong salni simi hari buisuni simi seng sajago tei otero jottono khulum nairok hohom dadam ki khatung khaja khaibai khulum laibo tei horsini salsini mataini logewo tongo khulum jak mung mutai eba oter Siri sitini simino belai bisi guduk ni simino oter sengcha jagai phaimani khulum jagai phaimani palai jagai phaimani tini jora khulum jagai ni tongkho Jengdrono teibu phunuknai gerengei tongdi updates mana bagai Bureau Report Team I News